Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bon bwa wenge di mala o langa o kalata Yesaya bepasi lombi miemba dom na milalo na tena dom na mitano. Nde biana di malangamo esele biso di longe mwenge motabila nya mbasa nune. Motabila nya mbasa nu mubupeta Yesu njika isono bwa bongo otemene ndutu. Odina tikadina nyanuwe di oniola nama tombwane ekoto tomba samedila. Amen. Tete lobala ndedi na mabolande wa masoma onyola bon mpunya muya mongo mwino sebe ya biso. Disomo onyola mwaye diso mpe onyola tongwa longe ngena nyende ya lango abe ya biso na diwele onyo oten o dina la Yesu Kristo. Amen. Yesaya bepasi belalo mwemba dom na milalo na tena dom na mtanu oten etila bena. Yehova nyama muti nde lodolino langa bosangi. Monde langa menno bwa bongo. Onyola onde langa menno sisimeye. Amende be wuma bosangi nde na dale di makobone na lesongisan mpe o nyola mandabo ma Israel ma bane. Liwongo na lambi onyola bato ba Yerusalem. Jitalabu bamende sonjo bako babuya bamende lambabe baputabele. Amen. Bandolo o Yesu mulemu mekwadi mwende na momene Yehova nde dibela beno obwa bongo nde dibiye na mo Yehova ende loba la bosangi. Momene monde ditenge no onyola o sisimeye. Bona tete tete aloma mutope na mudi onyola tumba ebanja bato ba maweka mianu oyuwa mongele mabana baloba na sisa babo nyai nyena jita di matimba poto na bongo bwa loba nde di tika nde obongo ba mambo ma wase. Ke eyala o Timoteo bepasi beba Timoteo nde ba epasa ya boso emabisa be bisona sito mudima boboto mwa bwala nde mudi mwa nginya mwa ndolo na mwa dibie. Dibie di mabola wana obe pi osi langisane piango bongo bobo to bwala. Eyala mabise bisona disibwanu bongo nye na ma tapende eyobo nde nunu donga men onyamse eyobo na mudi. O dijanda muna tete na muna yeye. Ye tena man mambo mese mena mama sise biso. Tuwe msoloki kwale na njai na kwedi disi wedi obwa loba bongo buka ma mambo Ke mwasingedi abene pete epolu otakise ebeyedasu. Onyola nika nde Kristo akwalisano bisona di bambe mbasasu nde di bupemo. Kamwa mwende na bongo bwaloba omususu mwao ube dongolasu. Seto na di mesele eswalu nge nde ges selena jane ndemo wasa bongo bwa sango nudongamen osebeye biso tonjende. Momena na mseyala o nala Kristo Yesu. Amen. Na mabola wa masoma tete o nyola yene yala. Bongo bongo. Yambisemo o tete na su. Na tongu ya na mo disi bene pe lambo to di wo di pepe di mabwano bongo. Yambisemo o tete na su. Na tolambo to di wo disi be biso mwenya. Buka nje wase e mabola neno ka esisan. Yambisemo o tete na su. E o mulema mwa mkusa na mnanyue. O mulema mwa motabe boa to numa boe. Nunu yanga me jengane wa tesebela wonja. O mulema mwa mamboa masu. Nde tobotobo o mulema mwa mwemba mongo. Nyainye na yete na bongo bongo busiki medi. Mwemba mongo mtike be mpololo mo malonde nde na julise bese bena ba mapulise boso bongo. O dinala Yesu Kristo sangu. Amen.